dulu. Salasaian Rosi lo Kak Yan. Nan kok tajadi memang mak balimau patang, la olalai, lah taradisi sajak ai dahulunyo. Oi, lah taradisi sajak ai dahulunyo. Inayang sajak dahulunyo, la olalai, lah taradisi sajak ai dahulunyo. Ai, singgah duduak layang mak sarumpun ketek, la olalai. Lah siap, Rosi. Sabalah-sabalah. Tunggu dulu, Kak Yan. Dimakan api. Oi, nan di tangan dayang mak dilariak kumbang. Apak-apak, ibu-ibu, anu lai ndak satu ado Messi Carano atau lai ndak bawa, kiko kosong lapangan awak. Jadi, ndak nampak sia nan Messi Carano. Ko lah sabuah sadoalahnyo. Jadi, ndak nampak nan Messi Carano dah. Ini dulu. Kami terakhir. Ah, Sen Sami beko lah, Mi. Ang terakhir lah, ada ang terakhir sumaninya. Urang dari Pekanbaru ya. Pantun lai biduak ketek, la olalai, nan balai-balai manapi-napi. Oi, ka tangah takuik dek mak, oi. Ah, Mamur. Mamur. Mamur dari Jakarta. Lanjut, lanjut dari situ, Mur. Sorang se lah, Mur. Mur, ciek se jalan, Mur. Bukan dempet-dempet. Awas, Serano. Dia sampai. Maya. Betul. Nah, jadi.